Bizge yefaçıq balalar kele ayta, İsmail Gasprinskiy qarbaba. Öyle aytalar yefaçıqlar. Saçaq astında yatar, çamurda yuva yasar. Kim o? Saçaq astında yaşar, yatar, çamurdan yuva yasar. Lastoçki, doğru, mına saña yardım ettiler. Ana tilinde nasıl olacaq? Ops. Qarılğaç. Ebette, daa yahşı seviyeni körmek isteymiz ve tırışamız bir şeyler etmege, bu balaçıqlar ögrensinler dep. Amma körüne ki, bu balalarnıñ qorantalarında temel bar, er bir ana-babaları bir şeyler ayta. Maqsadımız, ebette, balalar tilni yahşı ögrensinler dep, amma ondan da ğayrı, olar öz menligini duysunlar, qırımtatar halqınıñ kelecegimiz dep duysunlar dep, öz milletine, tiline, medeniyetine sadıq bir insanlar olıp öskenini isteymiz. Bizim ana tilimiz baldan tatlı, biz onı ögrenmege, laf etmege onen kerekmiz.